mangkin nak sampun status berubah kénten nggih. Sampun grehasta asrama nggih, sampun kawin kénten nggih, menikah kénten nggih. Élingang niki nggih, tidak berubah niki, dan masih seperti muda-mudi niki, harus tahu kalau kita sudah berumah tangga. Dan juga perlu tiang ingatkan niki nggih, walaupun napi wastan Asri sareng Madé nggih saling cinta, tetapi ingat di sini ada orang tua, ada keluarga juga. Jadi tidak boleh hanya mencintai satu sama lainnya, juga harus perlu diingat orang tua, keluarga juga nggih. Sakadi napi sané kabaosang wau saking pangénter, titiang ring sajeroning pawarangan nak sampun puput sané kalih rahina puniki. Sing dadi buku ngaba sima ané uli jumah, ya, paling kéngkén ja ban Putu dadi rabi, dadi kuren, kéto. Yén dadi rabi, Putu nawang. Dadi rabi né kéngkén dadi ngimbunin ring sajeroning ada buka kuren Putu. Dadi rabi néné, yén suba dadi raga dadi rabi, pastika sing dadi Putu keras, kéngkén cara menaklukkan, cara ngejuk bé di telaga, bé ané bakat, telaga ané tileh, toya ané ning. Ya, ya. Nah. Putu Madé suba kiket néné aji cincin, aji tresna, emas 24 karat, lebih bahkan, yén prasida emas 24 karat ané di angga sarira. Nggih, ya. Iket ya dengan emas simbolnya 24 karat.